aku kasaboy realisasi sugi akaahan ako pasahat tabi napasahat yung katodota di baga sa sedario bola sa utin na mga sinakin ito baru dah mungkin suku-suku ini pandai nakin lebih setahun itu lah ya baru rumah tidak tuh pilihan orang boleh ngoreng ate hidup kita Kristen na tutuma ibadah ni duha munakin ako na nakin ipatupulo pinipalbaran pinagajalo hamu nabi posrohan nabi nagabi sibuan las niroha maho baru ito katokan ni keluarga ni si Manula derek ko be tong masong ni sibuan kahipas maho dumsaw tuwarukon dito katokan ni keluarga si Tumaya pacari dahong bay pagkaari na nengro di Batama na mga lihog gugo ni hamuna yun lang sa kuni malay untuk sa kuni pihata na boy tapos sa kami tuwira namin yun malo-malo malay kutu hari-hari berikop na lain boy do doon malo-lo kami may nasihati may ngarakan sa kuni mabisan namin dito maulia ati tulang maulia ano doon naman nagpay serahata men na tulang so lasada si Galip pagano ate jadi dua semeruhat tate yang molo si pasaton namin yun kolong namin do peyo oh lo tulang lo molo pa apo na non los disiba tabain palaksanaw nate maulia ati raja namin abang padde namin gali lau pasaton nama apa pahitian neka si pasaton namin asang di Batama na mahapon tu bere namin di kolong nerohan namin di nung plasito gaberipe asang timuna sila dililitan dorna tuan lak-lak dua sikoru tuan anak boruko tua boru pasu-pasuan ya batta di bata berhitehun dia ka si pasahatong nanion una pula berek kamu nilai na non itu una pula berek kamu ala buhabe non amul ugusun meragam doon haneba makna neba berek kamu lah las baru kamu baca ala sodi haro nami ala dia bang parmusik lagu rantai oke arbak ogung yoi mau lihat tema pulang Haleluya seperti aku Tuhan di pasal ku warnai selalu tak kau ninguni dari lempar aku waktu dia taui baru aku masa rude rakawan aku rakawan ojo rakawan perhina loa tapi aku Tuhan tai udah separuh hata ibu udah tuwek daun deh udah kedokter tahu ini apa darah bawa rumah mau lihat tema karena kita musuh di kubda nah mas tasawuf matulah alana hamu nama anon paapu pereng tubagas nami ulala jumulu marohami mano hamu dumpe ya non asa buat kamu tubagas nami pereng dokter soni ma panggilan nami akatulah mau nidong ni hamuna raja di amang boruna aka ada dari sumpah pun nama loro hamuna kalau dia karung di sopan nung abi nakin hidalo habis yang kamu na boro ala ni di sudah aka holong merohatai naik perbuhiran ta atau katikin yang lewa nau kujalo hami mai jangan aku pol hai na hamuna maula de maula na basa
alani balgani rohanami ina majalo pasu-pasu pardonga sarepio peremong mga sungod dia be rajanami didala di sopanami maradupuk kamu akatulando natulang nami iro na tua-tua dan sudah nina gulung nang sosakot talia dan sudah nang pabenan nami susah dia karajanami alani di dalam di sopanami roma hami tulang lawan apa pahamu songi nggak tulang mau datang maham bro kolong di mana doi kolong di ruangan ada betul di hamuna padim si nami neng oke bang mano pahula nami mahami di bagai satu kio atas neng mabai amang permusik nami Gabi badan nami Maria do tabdi nami bulot sedarion dibukai di bata roh adong pikiran muna dilas dirohatai pertanggihan rohani itu hatta di bata akam mulai agiak betong berhiteun dinang hot ripeni berekon saya di bahok di bata mari kamu pasu-pasu di matudu tulang disikat ni na pinasa mulai matang yang mahami datang ke mata bata mo matang yang go sido kawan namin na yung tamon ito asa agiat di paso-paso mata di bata na nilobo na di badian sino papahanang mo na di bata oras mahami majalo nong terasa mo di matudu tulang disikat ni setuhat tama na mga lihod di mo nagdagdang di umur lumobi nang dakya berkos sa luhut na saya daputan akamual na tiyon paso-paso nito hatay dia kedapalan nalahu siduduan na mula na tungod di bagasan nakapasikolan salam ni tabari batan na sila kahabitan matututulang mula tungod di bagasan akaparkarijuan dira mo dito hatta mana sila tatong di sekiap aktivitas na so ni mahata siya kanila ang moro ako masadoron na imasawon hatan si dua-dua bago na marhang tumay na tubod agad at dito ang nilubihan oras mahami sa naropungan ni hula-hula sa tulang margabakpahan itabatuhat naman niya muna sikat nila ang panalayan madudu so ni mahatasip kami maulate matulak kupasaba ni nagwamu lanjutan ni ulota lau mapuan Papua tu jauh nami sodawahan ito mga perlikaban ni jauh nga lau boron ni hula-hulat tanama tulangpa para buebi si dio nga malam hidup pengudang barang inalan ikaw matulak ya alhamdulillah
Oke tuh. Akwai. Tidak. Puro sana kamu. Tidak. Ada tuh ya. Udah tuh. Apa boleh bilang? Tangan gani kamu. Di baru. Dapat tidere. Di sudi kamu nak keluar kebiasaannya kaum baru namai lain ada di bawah. So manipuli hasahatan yang kaperhitian. Allahu apurok dari namio. Pasahatan nami matong ulos si torok rabu. Nahapal panggil kepean pada masa suami yang matali. Asa matang yang mahal itu matali bata. Anggit matong nagabi rumah tangga naringgak kamu. Ditong-tongan ni keluarga ni naik ko. Matanda batok sa odolak marido sa suriga masih patudu sa odalan yak kapak sa mota doon ada kadan dos diroha. So hinang akka pasu-pasu na siap dibata. Si dalawa muna to katik kinay mahudon. Asi baruhan itu hatong. Mangulo si badang maun. Mangulo si anak to baru ditiki halitan na pasahaton niya batali. Las marhumono batalo baru. Tuhipas na mahamuna. Sian ulog tadi bagasa sadarion sa toka tiki nanayro. Asa guhandai masuk hatan di dua-dua adon subugi ada tahu ada yang terdiak di bagasan hati nurani. Ang gawin na sa hata main na. Oh iya, una ano beri soalnya beri beri teh, una arum soalnya beri salah teh. Oh, betul. Bakas mabet tulang. Jadi soalnya mah asa hupas hatai masuk hatan di pasone dua-dua. Asa tio mai di sumur gancang matong cibosna. Pasaton na ima ulos pangapunot tuwa beredo tuwaru. Asli baru ane magtani bata. Inaw hotro gaberi. Leleng mahu mangulu sahak sigat yang umur. Saat mahu gabi mararak marboro. Jala saat mahu nang sitorok pilopan. Madu. Asa paduhan ima. Mula pitung sakka biruhamman datu biwa magdalani bere baru. Hata ada dua dapat dokon marasan abaruma ma itu pinita asima rohnya tade bata jahuba tu dia peho mangalak katusima dapotan pasaria madu asa pakahotang ma urak nai masih dari motan rupa saat tadi udah soron tu dia mangalak ka setusima nang dapot akka pasamotan madu saat basulu saat matutian saat matutikanan pasaton naik manon ulos pangapunot tuho beri kohasian liling mahu saat magabi dan saat mahitaw sauna saat mahu rasuran Madu. parampan dinami laing bonong nami ma beri nami untuk doru nami papun nami tuangan di bagas na asahok dihudulan na abing diabingan na akahata pasu na pasaton nami asa saon hata di sudah dua bata ini parmaan dia peo tu garu-garu sudia kahata pasu na siya raja ni hula raja nunga tubu raja nunga sahuta asa hoti apion na hot martawa di jabu Madu. kaya naman na hopat tu si
Horas ngaida zaluna